Na·simang salantion ia channel-niko na·gilsakni dingtang dingtang koborrangko knasona gita man·enga. Daken jemangan gitalrang ong·achim na·simang bapring antam ia channel-nikon a·gilsakni koborrangko knasona gita man·gen. Daken na·simang bapring antam re·baemna channel-ko visit ka·emna a·gilsakni koborrangko knasona gita man·gen. Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia antamni gnigipa kobolona. Ia antamoba na·simangna a·gilsako je ong·a obostani gimin talate on·a gita bilongen kusi ong·bea. Daken na·simang ia channel-nikon pring antam koborrangko knasona gita man·angskaenga. Da·alni skangba kobolni gimin niatgenchim ong·oden sakgittam manderang aditan matchapeng mangsako dokenba so·otemna uni be·enko aditan kari jal·ik sikemna tikse song·e cha·a. Uni ja·mano Forest Department-ni manderang ba police officer-rang ia sakgittam manderangko rim·a. Ia ong·a obostan mija re·anggipa Budbar salni bako Bondapara songba area-ni ning·o ga·akgipa je songni bimingko Noapara ine mingachim. Uani mande sakgittam mija re·anggipa Budbar salni bako ian matchapeng mangsako dokenba aditan so·otemna uni be·enko kari jal·ik sike tikse jul song·e cha·a. Uni ja·mano State Forest Department-ni ba police officer-rang ia kobolko knaemna ua mande sakgittamko directly rim·a. Indaken ia kobolni gimin niatgenchim ong·ode, bilongen aiao inmangipa ong·a. Indaken matchapeng mangsakon sakgittam manderang den·chichi su·chichi dakemna uako so·ota. Indaken mikkangchi ia kamrangko ka·jagenchim ong·ode bilongen nambatgenchim maina an·chingni buring bolgrimo janggi tangenggipa jonturangba aditan gimaangengaha. Uni gisepon ia pilakon an·ching ripingna gita nanga. Indaken mikkangchide indake namgijagipa kamrangko ka·jachina. Maina ian dakgiparangko ka·anichin an·chingni A·chik a·songoba buring bolgrimrango indake dingtang dingtang ma·malrang jonturangni gimaanganiko an·ching nikna gita man·angskaenga. Minggipin kobolona re·baskana, da·alo koborrangko poraiatna skang an·ching mingsa ga·subegipa app-ona re·bachina. Iano na·simang 1,65,000 tangkarangko man·gen. Na·simang 19 tangkarangko iano betting ka·emna ludo kal·emna aditan tangka paisarangko kamaina gita man·gen. Daken batanggimin sal somoion ia ludo tournament-ko ong·atenga. Daken iano aditan lakni lak tangkarangko kali 19 mangmang entry ka·emna man·angtokenga. Daken na·simangba ia ludo tournament-o bakko ra·na gita sikgenchim ong·ode description box-o na·simangna link on·man·jok. Na·simangno click ka·emna na·simangni phone number-chi password OTP on·emna na·simang register ka·ani ja·mano iano entry ka·emna kal·na gita man·gen. Beben ludo-kode pilakan kal·na gita man·a, me·chik ong·bo, me·asa ong·bo pilakan kal·na gita changa, bi·sarangoni kingking kal·na gita changa. Indiba na·simang iano 19 tangkarangko entry ka·na gita nanggen. Beben iano ludosan ong·jawa aro dingtang dingtang kal·anirangba bang·a. Aro ripengskana share ka·eba na·simang ritchaprak tangkarangko man·angskagen. Bilongen namgipa app ong·a, na·simang jakkalbo aro aditan tangka paisarangko kamaibo. Maina tangkakode an·ching pilakna nanga, tangka gride an·ching maming dakeba cholija. Da·o koborrangko an·ching joljol knangkuna. Degen minggipin kobol ian Telangana a·dokni damsa biapo pante saksa jean Muslim pante ong·achim ua namja dakemna Muslimrangni flag jean Ramni flag ong·achim uako reels ka·a. Koborrangko man·soani gita dia flag-koara uara chonnika gnangba ong·siata gnang an·tangni apen ning·achi ba an·tangni rispilchi ua flag-ko siknapemna reels ka·a. Uni ja·mano iako aditan upload ka·ata. Upload ka·atamin griman ia video aditan viral ong·a. Uni gimino songni nokni manderang iako namnikja aro ia mandeko sasti on·a. Indaken bang·bata manderangan iako aditan ka·o nangaha, ka·o nangemna uako ja·mano jilma apen cholako bon·e okkimrongemna nagande uako aditan re·jomata. Da·alo koborrangni gimin niatgenchim ong·ode aiao inmanba kobol ong·enga, indaken mande saksako chola apenko okenba ba akdrakeba chikdrakemna uani nagande ong·ako sorokko aditan re·jomata. Da·alo bilongen kratcha·ani ong·enga. Uni gisepon ja·mano uako dokasata aro uako dokchichia nemna uni panteni ma·drang maharirang ian police-na case ka·chika. Indaken da·alo koborrangko name dake man·soani gita ian ma·drang maharini kosako je panteko nagande re·jomata aro dokasataniko dakachim ua panteba ian ma·drang maharini kosakoba double case ka·dapaha, maina angko indake dokasata aro angni ge·sa video aditan viral ong·ani ja·mano ba reels-ko tariani ja·mano angko aditan nagande re·jomata baksanaba angko dokasata nemna maharini kosakoba changsa case ka·doskachim. Indaken da·alode dol gnichin apsan case ong·ani gimin ua dol gnikon apsan rimchim ong·emna da·alo singsa indianiko dakenga nemna kobolo segadataniko knasona gita man·angskaenga. Minggipin kobor, da·alo koborni gimin niatgenchim ong·ode aditan social media-o da·alo ge·sa video viral ong·enga. Je me·chikan walni 2 bajio ian sorok a·samo grape dongachim. Indaken songni nokni manderang ia me·chikko re·baemna sing·sandie niaha aro ia name daken taliemna ua manderangna aganchakaha. Koborrangko nambate talbate man·soani gita ia me·chikara an·tangni ka·satangko walni somaio grongna gita aganatani gimin re·baachim. Uni gisepon ua bini mikchagipa me·asara uako tugea. Jeon genchimode walni 2 bajimangni somaio sorokona re·babo ine aganatani gimin ua chel·bea soroko re·baaha an·tangni ka·sabegipa panteko ba segipako grongna gita. Uni ja·mano ua segipara baoba batchiba re·angemna uako grongna gita re·bajachim. Daken da·alo chel·bea ramao aditan saksan walni somaio grape dongako songni nokni manderang nikemna da·alo sing·sandia. Indaken da·alo ian walni somaio me·chik saksa 2 bajini somaio soroko grape dongako nikenba songni nokni manderang sing·ani ja·mano uamangna name daken tale aganchaka. Daken da·alo bilongen kendingani ong·enga, jemangan chel·a ro·aonikoba sepangjolniko mikcha ka·saengachim. Na·simang chel·bea biaprangchi re·angemna grongna gita aganatgenchim ong·ode, na·simangko togigenchim ong·ode, na·simang baditan du·mikchini ong·gen. Uni gisepon da·aloba me·chik saksa namgijagipa obostako chagrongna gita nangaha. Indaken pilakan da·alo simsakna gita nanga aro mikcha ka·saanio bilongen an·tangtangna simsakna gita nangchongmota. Uni gisepon chel·aoniko mikcha ka·sagrikemna inditan gari para bon·emna re·bajok. Aro maming songo noko mande ma·siaba dongjagenchim ong·ode na·a sachi waltugen aro saotugen. Uni gimin pilakan simsakemna mikcha ka·sapachina aro grongna aganatgenchim ong·oba name dake talgija ba ripeska rimgija maming saloba re·angpajachina. Ian me·chik mande da·alo chel·bea biaponi re·baemna grongna aganatana re·baemna da·alo walni 2 bajio soroko grape donganiko nikna gita man·angskaenga. Daken an·chingni koborrangde iano matchota. Nisengba sakantikon mitelbea na·simangni koborrangko chakchike knaanina sakantinan antam nam.